di pangaramotionna taruli boi hita marhahipason sahat tu partingkian on. Dison amangboru namboru, ro do hami hulahulamuna marga Pangaribuan. Di ulaon las ni roha di partingkian on, i ma tutu naung manjalo pamasumasuon laenami dohot ibotonami sian bagas joro ni Tuhanta. Di las ni rohanta, di tangiangta, anggiat ma rumah tangga na gabe nasida. Laos songon i ma tangiangnami tu hamuna amangborunami namborunami. Gabe tulang. Dison naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna, torop ma antong angka pinompar tu joloan ni ari on. Didok hata ni na matua, asa emes tamba tua ma ninna parlinggoman ni siborok. Tuhanta Debata do silehon tua, manongtong ma antong hamuna diparorot. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Ba tu dia pe antong amangborunami namborunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahatsahat ni solu ma sai sahat ma tu bontean. Naeng pasahatonnami ma ulos on tu hamuna amangborunami namborunami. Sahat ma antong hamuna leleng mangolu. Sahat ma tu panggabean jala tu parhorasan. Emma tutu. Pandenami, baen hamu ma musik na hombar tusi.